أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القاهر في محكم تنزيل. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الحمد لله الذي شرع لنا الزواج وبعد إلينا طلاق، والصلاة والسلام على خير الأزواج القائل صلى الله عليه وسلم: خيركم لأهله وأنا خيركم لأهله. القائل صلى الله عليه وسلم: الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. القائل صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة مات زوجها وهو راض عنها دخل الجنة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين والمسلمات. أما الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. مسا من سارتي جنبولو، مسا من تنوتي با، مسا من بركة داليتي با، مسا من يهرمي كي دونيا كتان أنت سيكا كونتي. والله نبو على كهينة هالي كادون كاكينة hali ka dan be Dominique, hali ka dan an be don ka bola, hali ka dan an be ka fiye mine ka bla. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Non ti se ka ala sadi ala barkaye tanu be bisigi kelema emi yere jigi tanu ika jigi ni kitabu kono ka soro dan fe mi tanu folo iko alhamdulillahi rabbil alamin. Tanu be segima ni ko dese bila kiye musoye ke chete nasongo dima ka te do dima ni duba kono keme flako inyona do jolin fle 3e dala o sigile do agenti ka be ka foka ya di alama ni ko ke chete do dima keme nani ko ni ko kala te nasongo dima ere dume barake ibe ye ko nyumana alhamdulillah tuma dola ala dendo dima o be ka ta nyini kana dima ni ba nyondo dalin fle do to soka te shuni kle do ngabo nyona ni koko ke chema seka ni du bilibili nkono kama seka wakilin konti ka de mana songo ke te doere la ke mana warmi songo ka bebe na songo da fama hey ne ba de ko chema seka hali wakilin nyumande ma e nyondo fle ka sunti ni kangali ba sukuru tan yeseto yi hali mwanta bulu ka sukuru san Allah jonga na joini wala de ne koko sete nyondo dalin fle do to sola hali 600 ande yo mi melekel motu fle don ninkan haye tampon sigi dala ka donga janjigi bandale sawalika musobanga dum musobangana jamalen ko hey nebo walide on tale ku ke sono bi denga ku tonyolendo sisa ibita so melekel motu be musoko bado ninkan katike musomseni bi ke tato abada
ke masra ala nye hali sisan iba so ala melekel mauti ci doma no te banabato glanka no te dese glanka ibi ta so be glasila no te glasila ta so ni ngoma do kura ka je kaba abena tabla kabula tuma dola do shira kono enne ba be ko be kabula be flambe be dogoni be de model be la hawla wala quwwata illa billah ala foli be ba ni ki be la halala ibi ta so la halabe ala bolo min ka juguni o la halai dobi tala min ka juguni tay ibi sa so dobi tala min bi ta jugo hada madimbe chamancheri la wodi hato jom da mangabo ala barka dalila na kadiya barka dane ba na mandiya tuyi meleka be sangolo la doyere tula ala barka daliko ule no ma funde te tonyo lido ala yubonya de na barka daliye wala qad qahamna bani adam e ka nyi bilibili bayna je fefe ba ko na beda da madin kama ne bo la hasiki aljanna fefe ba ko na ala ya beda hada madin kama ala ka juba na fo kan sante ki se ka sara mo ka jurte ala la ne bo ne badini ko fe ame ala tanu ala emi furuke srai isoro sira ame ala tanu emi furuke ala kaka sunai ame ala tanu emi yake baraji soro sirae ame ala tanu ene bo ala mi furuke sirae kwa na madinga kishika bo klongema ame ala tanu subhana yake sirae de halala be sorala ka ke sirae ne bon dindo be wulu dobe sa dobe wulu ka ke sirae sami be nyene ma continue fokata si Allah subhanahu wa ta'ala ma ne bala be tanu ka barkada hakilla yinga darsu famu ka ba on be furude kan ninkle dama ina alhamdulillah mbefe kale kunche buamso fitinu alhamdulillah anyi doni fuliye anga bi adarsu asirane bawma nyongir lenfle kambul dan kofe kan so ka yafa chama nyina aufe ka doko ala kachie wallahi ka kanga fodi ko mo shi flante ala ye wa ala de ka korobe so baba ikoro ala ka koroye ala de yida wa yiti fuye ala ka jonko ngane be yafanyi ni fe ni ideni ni dogoni kumai alquran wal hadith kumai mena bomi ni filmi boala boane de yoro ben se mami mana bok mana bo Allah subhanahu wa ta'ala yoro ka ala deli akane besema ne ka sekansi awkoro fitni mumbe furu kono mashiba ni balawu enne bawne bade musoko ba sa meleke mauti kelen ko fe ka letriche mano esije ebe filmi na duba kono bo am softi nun tonyo ni minde bolo nene ebe no wala ka sika nyoron blasira Allah subhanahu wa ta'ala akasira jelinka ne bai kako na alaka ko dan fembe la jeli ale di beda ale di kajoyi be yana nga kuma damne ami tangani ala fe subhanahu wa ta'ala masaba kabo iblisama kabo nindungo toroma kan bo anga duba hasidi yauma katangani Allah subhanahu wa ta'ala fe ne baw anga ninkele kabo juguyama kabo hasidiyama kabo bensen koniyama kabo masugo nyimima kabo nyinyi ma je dunuya dunuya de flede anama de yini fala ki du sufala shetane masiri hanama de nyako ko mate ban anga ninkele herebe ninkele de la jonka kola e may domina Allah subhanahu wa ta'ala akon meleke jibril ma akota alkiramina akata alijina ya Allah sallallahu alaihi wasallam ne bo jibril aljina ya Allah kai Allah ako Allah dan fe man ka to nya kono ni mami madoni kono na bole anana so fembe alijina dala ko femi ka go oni ako Allah alijina inglana sa ne bay do ka mena sale dar suma ko alijina inglana ako ngamuko ka do mi medoni ngono de femi fla dala chiena femi mandini odo yi ka do mo mena doni ngono de noto ni inglana ni kanka yini nga jibrila akode kaka do mo mena doni kono parce que femi sebene fle dala ko ya chartier aka goni enne bawne bade anyi doke ukmala waratu beta me do nyini ala fe ala ya fama kankanda ni mami kanda o tefli ni mami sonsoni bana ni ya fara mami madimita ko fetu ni mami kanu wode kanu la dai ala kan kanu ala ka ya fa amma ala kan sabati aka siratike clinique kan amma sisina Allah subhanahu wa ta'ala to barakali sati masa
ñanamaya tigi masa jahannama tigi aljanna tigi danfen bella jelen jigi tugu masa la ushiba tigi ni kursi tigi masa min bɛ se kana gɛlɛnw na masa min bɛ se diɲɛ masakɛw la masa min bɛ se buramuso fitinin na wa a bɛ se buramuso kɔrɔba la dɛ masa min bɛ se diɲɛ maa bɛɛ la dakuru ɲɛ kelen masa min ye musokɔrɔbaw to maa tɔɲɔ la bilahi ka bana jugu cuma o bɛ ka buramuso fitinin min tɔɲɔ ka n'u laban o tɛgɛ kɔnɔ o sigilen don janti kan hali k'a yɛlɛma a fankelen ka buramuso fitinin de b'a yɛlɛma sew banna dɛsɛ nana ne baw se bɛ ba dɛsɛ bɛ na kan sinsin Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikalen masa min bɛ musokɔrɔba to namima yala du kɔnɔ buramuso ni ɲɔgɔn cɛ wallahi ka saya mɛlɛkɛci ka n'i nin tigɛ ka taa anw t'a to wa anw tɛ sabali wa anw tɛ ɲɛ wa anw tɛ siran Ala ɲɛ wa anw tɛ ɲɛ wa anw tɛ ɲɛ dakun jumɛn b'anw na diɲɛ kɔnɔ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun afa hasibtum annama khalaqnakum abasa Ala ye jɔn ɲininka n'i da kulonkɛ kama wa ayahsabu al insanu an yutraka suda masa ye ɲininkali kɛ ne ba diɲɛ tɛ foyi ye a dunuya ɲan sinsin Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikale ar-Rahman diɲɛ hinɛ fitini ar-Rahman diɲɛ hinɛ fitini hinɛ labɔlen nka hinɛ min barika t'a la fo ni jɔn min sanna Ala ɲɛ a ka di jɔn na wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa maa min ye Ala ɲɛ siran ye dusukun ta k'a birifini ta k'a kumakan ta k'a fini don yani 7 ka taa don i la k'a kumakan f'i da la yani kɔrɔmugu ka taa kɛ k'i dafa k'i ɲɛ 2 kɛ Ala ɲɛ siran ɲɛ ye yani kɔrɔmugu ba ka taa bara la ka sɔrɔ ka kɔlisi para dara kɛ k'a bari maa min ye kɔnɔbara fa Ala ɲɛ siran ɲɛ kumaw la mu donna wa i tɛ siran Ala ɲɛ maa min y'a bolo 2 kɛ Ala ɲɛ siran ɲɛ bolo ye ne baw diɲɛ ka di maa de la maa min siranna Ala ɲɛ wallahi wallahara Ala y'a kɛrɛnkɛrɛn jɔn de ar-Rahman ar-Rahim Ala ye lahara kɛrɛnkɛrɛn jɔn de jɔn min siranna Ala ɲɛ dakuru ɲɛ kelen ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون الله ما سينك لك منسى أمي كان يغدي تونيا من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد أتما أتونيو ما سنيوما الله أن بيجينا جنيكو دي afini nyuma ad-dunya mumellaba wa ma la hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur ala innama ad-dunya huwa zullu wa nadam inna dar ad-dunya Allah ya hayawat ala mumejnya kono kate ba mumejnya kono ko jonti se ka kari nya ko mumejnya kono foi mumejnya kono afoy te laba a fini ɲuman tɛ laban a sanu ɲuman tɛ laban a sotigiya tɛ laban a den caman tigiya tɛ laban a nafolotigiya tɛ laban a finitigiya tɛ laban a foyi tɛ laban diɲɛ kɔnɔ laban tɛ foyi la fo ni jɔn min siranna Ala ɲɛ i kelen bɛ t'i da i kaburu kɔnɔ ne ba ne y'o de fɔ aw ye hali ni saya tun tɛ tiɲɛ ye hali ni lahara taga tun tɛ tiɲɛ ye hali n'o y'a sɔrɔ lahara tun tɛ yen k'a bɛ taa wuli kiyama kuma tɛ a bɛ yen hadamaden bɔcogo diɲɛ na ka taa Ala kunbɛn fɛn min maa kan ka jɛ diɲɛ kɔni kama bilahi Ala i bɔcogo diɲɛ kɔnɔ i dɛsɛlen i ka se bannen ni bana m'i bɔ kɔrɔ b'i bɔ ni kɔrɔ m'i bɔ jigitigɛ saya b'i bɔ mun bɛ dunuya la mun bɛ laban a dunuya mun b'a kɔnɔ bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa nga hadamaden ma se ka jɛ diɲɛ kɔ don o don an bɛ nin diɲɛ ko kuma in na nga hadamaden bi k'i nin fala alhakumu takathur hatta zurtumul makabir kalla sawfa ta'lamun ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين الله ثم لتسألون يومئذ عن النعيم هي
baw enyi nga todo sim fon kelen kelen bara min ke alay nema kelen kelen min diri ma nyana nye nema e kule nema e dai nema e se nema e bolo nema e hali ka domini tike ka do da kono ni be nema e la rabe tangi ngani bela ate danu nun daga zikrula ala bi zikrillah tatma indul qulub iki dabo haramuna iki dabo jiyo kola harama dende sele ode atoni shusara na be du da kono meleke ba fo gobine ni da fache ko mugulawa masika kurane kala ni dai masika fu glani dai fo ki sigi mausugo kan fo ka ke hasidiye Allah nasiri numa Allah ona kuma nasiri nyekse ma haramu la jela feton la jela wane nasiri kuloma meleke ba fo musique la mela masiki kuloke ka alaka kitabu kuma kan kalankala mani wajul kala ulame masiki nyebo haramuna masiki nyejo alaka jombaula masika jombaula me ikase bana bide tato fleta suma so kona dese so mashiba so balauso toroso eneba nisrana la ni sare gaina faqad faza fawzan azima ite perdi ngane ake ala kote de sara ganye bana ya laitani qadamtu li hayati ya laitani kuntu turaba antakira baray e dunya aw ma nye wone bay tatigere la fiki jo docteur sola eneba kunu ni la ran sara kofen neba de anjole me regency dans la me fleli la jon dale me kana do semele ou balma sebana balma jure ko kete balma kele dabla fu ñoron jugu do semele du fu ñoron nakana sebana do semele du boam so fitinu nakana sebana ya ke jata karla edu kono do semele du kansnam sula wallahi sena samara tu sena halu sena samara do kelenga samara ta do kelen ku bolota ni la kunu la sa ko fe kunu anjo me gabriture dala ambe fleli la urgence dala wallahi ala masayi to de ko masanyuma foli ni barka dabe sekima hani kulo iba ki kulo soso ka mugu ka jo kelen kono ka se flama ibe feni nyela ka bu foli ma ne ba ne ko emi sigile no musobanga na ala sokono ye mundi alama munu deselim fleni setu yo munke alai fui yo munka ala ay sabali yani dese don kana arrahmanir rahim je hina fitini de flede ne ko ngoni ni ejie mi ta chugoe wo herete nyana besmale ki jo ne ko ngo dunuya ngoni ni ejie mi ta chugoe nga nyini kunte be nye jonena ngoni ni ejie mi la hala ngo jonkan kan nyini Allah mo yene jabi ko wallahi ko mashi man kan nyini nongo wanye nyinde gelea ka ke jeta kale ka nyini ngwa jemi labai ni makanki ni ndani ngawa anyini ni na fly anyini ni alawele anyini ni shufe na fly anyini ni sarakati anyini ni nyuma yae anyini ni mankunye anyini ni kahine ibalma ulae dundula sebena de sebena anyini ikahini buamso fitini na ne bade alaka ya fambema kisini nema ni baraka alaka jidi alaka sallallahu alaihi wasallam wambe sere dugoni bangila ko ala yekelenyi alaka kisini nema ni baraka alaka jini mustafa kan anaka sodungo anaka sahaba nyumo hani jonma mun tugura ko foka sidnye wuli doma amba foko amina ya rabbal alamin wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin mamadu emin ko onma hakana nyoron sokobe ala ya foku ane kona wala tajassasu kakla ka fo nye akana nyoron sokobe akana nyoron korofo akana nyoron juguya au kana hasidiya ke nyoron akana dabali jugu ke nyoron wala tajassasu akana do nyoron ka so kono akana nyoron ka ko bla Facebook ka akana nyoron ka ko bla internet ka akana nyoron libu telephone na wala tajassasu abe jatala Mamadu minko kauka na nyoron sokobe telima slamia okipira hada madinka sutwala ga laje ne bo ne badu ne be buam sofitini ni buam sokorabo deka buam sofitini ni yoro forie ne baw an sera fana mabide tiete se kaduku ala de taytnie an sorlendo alala ala mi sangolo glo an sorlendo alala ala ni dugu kologolo fata allahu malikul haq
huwa Allahu lazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada. Ni ala te fuite ne ba de muso ne balma muso dugu muso koroba fonctionnaire international e shijera ngali sebe buro kono obe muna buro kono buam so fitinu so ko e nya kala arabi de la hawla wala quwwata illa billah kadu buam so fitini kan kata walidenta afana babulo wala tajassasu kata afana babulo kana lebu ayala na to ginye kono ate se tobli la de ate se moni tobli la de ate se chemina na de ne ba de innamal mu'minina ikhwa mu'minun de fakele bakele hey e may ala yanda dan la samanti ala ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ako jonde mu la bilibili ala bulu sa ala yanda kanke jamakuluye kanke kabilawiye kanke bokulu فننصرنا الله سبحانه وتعالى يدي يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر والأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم والله ني آية ركنا آدم دينه كي بوانا تبايا لا كي جوني والله هني سرنا الله يكومي كسا فني الله هناني لا بوام سكوربا دوتي توي الله كهنانا دي Tant de fakele bakele, mumini de fakele bakele, joli kele, e denke muso te joli wa fem mene jolu banke, e denke muso abeka demu wolo jon joludu. Balma be temeninga. Hal ni fu balma te sinji be temeninga, bonya be temeninga, karama be temeninga, nga ede be walidenka. Wala tajassasu kata do walidenka kaso, ka labo kana blika so kaso ka yira jiena. E muso ko baw. Wodono la alakira sallallahu alaihi wasallam. Akunda le me ambaisha kunkan don Aisha nyeji kalaman jigina kan ayinye la ko ambaisha kira tugodi ako alakira sallallahu alaihi wasallam ako nyebe sa tamashene yukungulu la sije lettre tirama musokora shigabe mi bishi mwenye ngani na kira tugomi ni takira tebe nataka bora msofitini tu katado walidin kakamina fana babulu kana tonyo wallahi ngabwa mso bilama nema toto fitinuna ama ene adam ne fitinuna nga wallahi doka fonya chela kawi e bram sokorba mire ko dembi bolo ki era dembi bolo e ma ye dem so chamba be o ma lafiya chela la ala to ko juru sara masa nema hina waldena ala be hine tala chukoti mauma te hina ala ko konte hinila wallahi mauma te hina waliduna idun yete suma nube tunga de fe te here unyala au maye hada made do buto tunga te ka lettre tu fanu bauma ko no ma changer ne be ça wudunu la me kuma do kuma la muso ay ngani anyede ay fa waliduna muso ko baw ay sra Allah subhanahu wa ta'ala nye aka kuma denga ufe ji dungodo e de be denke wele ko shwa muso nin kama wallahi ni babe sokono ne nye na femi furube dia ngana kira ginye ko boam so duru woro warbe min bolo o che bolo e bo de fe e bo de deun fe kafe be do de ma shebe do de ma sete minye ona deun ulu sigile me kerafe hey muso mi be na sheni kami de male ka eto kami duna ka kinye fay ala be barka du kadula musokoroba bisika ke dukono tukudi ko ga kafara musokoroba bisika ke dukono tukudi ko dukachi musokoroba bisika ke dukono tukumi wallahi nesrana alanye hakka tukati alanye sranye tinye fati bwa una kube fadi yake o iba foda ba tanga dabada ma obe bende kasra alanye ka kenyo fe kanga dogla yani nga sa ngane warti musota koke ministre musoe fantani muso no tara hal kaka fini da ma heanga sala nyede musokorobo iba so obeta adenge sigile obeta denke te o tara bara ranya ni chamande aba fo mama ite fini de anga ko bo fin no tembolo na denge nana ayebe wuli ko fini no ta ko blajila ko adenge sigile nyana ni boam so fitini nana ko mama kikajibo aba fonte ko sisa na denke sile ayrebe shota kajibo katiko hey ayrebe negela fonsa ko tobi ni dem so ko mebe mu fe bi ngamu tobi aba fo konte foi fe
ngani denge na nisigi ni dumuni siga bafo ne rete dumuni façon fait aye ni de tobi ka sori ni ngara kibe mu fe he ya hayyul lezina amanu taqulla wa kunu ma sadiqin hey bram so ko ba ke tinyeti ka sra ala nya ka fara waldiuna ay sira awanye wallahi ebi den shuka ke waliden kan adunya furu ka bay den so ibe banka bu ibona wala parce que ni cheni musoma be balaw ba fitne ba bram sokorba imiri kunuma imiri bileki imiri sinima bram sokorba miri musoka lafuma miri tarata masa ubolo miri alama miri ka sabali ko ni muso in tonyo ka ni chen kungar nyokona ku domina ke choko disini yere bonaw kata do walidenka wallahi ne nyana muso ko ba e may muso chamambe mo muso do bene wele u ba fone malmatu on bua muso de jolindo anche na anche abefo bua muso nyuma tare wallahi dem so nyajibe cha na gele ala be hinulula na yi joy dala e dente se ka walden tonyo e nyana nga e bi den de me ka walden tonyo o ma du chaman kalalia e ma yi dembe ke wartige klefla garsige be funu ka yele sante abem na chia kokolo ka bidai fo ita kumbe jurube kala tabe nya be halaki bom sokorba e de ni si de ma de yi den shuka ke walden ka o ma ya muso nyeji tasuma de sono chao mena sekra da o ma yambi na be fa ka sugu ka dia nye dofo muso ye ko a jo mfala ka nga dofo fana yi ana ubaw ni bi fe ka sugu ka dia ni bi fe ka sango ta so du kono ni bi fe ka bunya ni karama so sugu la ifade o nyala hini muso ni de una bidahi ala be hereki ngodo la chedo tato dugula a jo adina muso de la ka obe mu fe be tafo ay beka nyini fenda ma demso deunde babula ni muso akebe mu fe mena ta voyage la ayo beka nyini fendo ma ko wanta to fle voyage la mbe fe aka do ken ala kan nyuma nsehi wallahi ne ba ko mobli bina mobli nonna de besara fo chenkeli ngomo onale ko ama kiya munkeji kono mini bona akon hakli be fenkeli ndoni la on poto nga dafe ko mbe bo fitri kuma seli fana nyenga demba sigi mimbe mi fe nye beta dima ntatu be do ke kwala ka sigi ni mai fe mo do de jabirama na eta wali do shuko ke musoka musoka ba do ta kai wallahi musoka ba do ta kuna ngoyi fona la hina na mina ni bo am so fitine fini kala rebe fini kala adunu yebe mungini jinya kono tukun sana le ko eke matsiki kleke ki don take o atsika ke bi tade ke wallahi bi se de kabe da isela itsika mo wora take atsika ke nikibo ke be do haramu kono na esta mare boam softin se na abdo nyoronsa wana jie fenfe boam softin na balaw damne na kale denke o sok me denke matata ema me ko na kono ko arijalu qawamuna ala nisa bima faddala lahu ba'dakum ala ba'd ama fo cheka bla bala mafuki bala kota katugi musoko nga sa alanye ubeka la halala ibaka hakedi ki musoka hakedi ni muso fungi bla la danger de la na ni be fe ka duka dia iba ikase ko ka musaka oke ikase ki muso ta oke ikase ka sa alanye hine muso ni na muso nye mash muso nye ji balaudi anyi be du chama halakile la bi lahi ay do aka muso yin nga o tonyo le tonyo na ala be here ka ka duye chugodi ala be lafia do ka du kono chugodi doni ba bebe naka ko site muso miskine di aka fembe sirlendo chiela abe de ka blala ne ya kwota sanfe ka bonya ka kama dinye be jala ne dinye kwa dinye be kwala ne tawo ni sika daku na nye gisra fla jigina yo me ala ba fo meleko ma o nyetenga jonye jila sete ni de
Neka John Yaji de Fleka Jigi Setae, a say ne alade, Minya Tono Aya Halaki, Minya Tono Aya Gasketnye, Minya Tono Neka Dangabaka, e Fugel, Abe Munabi. Ebe Bokata Shukona Yeda Kenema. Ite miri denuna. Imiri kwa na ki miri bila ki miri sinina, miri musoka la fula, miri kwa alabe ki miri time na somo obolo. Ika miri nina masabali ne deumbe ke chogodi che aniba ay sabali. Wallahi sabali nyine buram so fitinu fe amma ne darsu min temena nyake buram so fitinu ka nga buram so korba miri ko yi kitabe doka so ema etani nyajibe dala dongodo eto nyanyini se ka fara wal tawla iki take seni ni suni alabato e wali dende tobe knya efe ni nyina ni kuna doni ko ibi nyashi wali mo ka fe manka ko beke mimeke bua mode nu wolo eno kaseka nyesigila na te se tobli la yana ka to ne ba est-ce que ne dem so de bi so ngakea ni wulu de na bi bolo ka te se tobli la e bi so ngalebua ibe munge iba de tobli la ni walde fu la kana dima ama se ka mikro tatugu ka bas nam so wele ka balima wele ki reteru wele ate se fo ila de ate se fo ila snuroko ngoni femi dirima ki tado ni munka ka glani ibo am softini wele sa ni dugu jera na ma foli kwe kile fla saba ni ma fo karsa na ya no ladam chugo yala ni wuli la sogoma ibe foli dige iba fota adire makaba abe ne ebona ubange wa efana denke ala yo jabi ala kaba ebo glanwa ebo to e katnye ibe msokorba do kadu denche mama kinya na taneni buram era halakide denga danga de achama baba ko bi aba foko manye musota abe muso bo kata bla luansi la ka dien fembe ka ikito mantokola akera wa make afokarsa ni wila sogoma wallahi bi buamso jatemine hal na wulila ama dako iba fa buamso I wulila wa ni wulila ibe gese taita ko e baraji de ala bo baraji de ma ani sara domi ala be mo dima mi bi tawtay ko fe afo buamso ni wulila soma ibe fajir siri ibe dabrosi imai ibe ma fe dondoni imai bi cheka jibo abe keta innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa wallahi ni ekte min kenga ni ajeliana ala bi sarodila ekinga ni anya ka walide ngla ala be taknya otike fo ala ka jondi fana tama min bi tagla ka to asigiro an bebe kulela ande nga papier ko ni hinana walde ona ala be papier di de mai dales no gola modonda chendo tere Spain kumala suran la suguradi ani mauma tara betara kato ani mauma tara tubabu bina mugota tanta ka cheni kele sigilinto agana ka gado la zikru do de me koni o zikru ke kwala be boda ki ne bay zikru nke ki da do feno na fa isugula ko karsa seben ke kachi bama aben nan ya jugu ya mina walideuna dabali min do ne babulu walidon kama na ma boy be sayan ne ba mati ma tonyo ma kama nga mabe ala be ma do sengede parce que ni ma do nye suma na ma jugu e fana nye be suma o de to kuma chama adama din de mai ni jugu aka ke hasidie ka ke mosola taye ka jugu ya ke waldeuna ala bi sigi sententen ka parce que na idon ke tenyi bisu na suma ulu be na here ke bisu be suma o de to den na bunu nyega ala te juru sara mo kola de o e chien nga ala be kodo ke kodo kama wala no tachina ko silasi ntontonka est-ce que ebna hera sora wodi kama din chama be nyani bakoso sugunya lai ay letri sebe ada terke mo be kana malaki tan dimbama terke nana ka be na letri di bama ukoko babe sugula atara sugula ka so batara misrila letri be sakini ko na yo bla basigi yola sugula nebo kale beta seli kana yo ni min folo sella obe foika musona na yo ma eche ka sakita ko bla bukojila aka hasidia ira chidena aka juguya ayo ira cheni ka chidena cheni na ka saki so duguma boji kirefe cheni koko bismillah ko join saki fli akoko ne kede karsa baya ko awoko wallahi idembe mina ore chine ko wallahi trifle kwa so de manya fo ali fanai cheni akoye tene do etene boyro do ne waldeni ni temeto gansan ni kanga saki bla e sigiyo kerefe don ika sheji kerefe e ne ka saki takafi bojila ati dembe Espagne fa dembe tarakato wa letri seben ko kana fiye ko ni be jugu ya mina walideuna dabali min do ne bi buru sokono ni mata bo ka be sale teke fe ko fe no na fa isugula ni bom soto ha jole abeka yere ale letri bo ka dama ki kodo
buramso korobaw ate hina walidenw na denga de be wele sokono ko shu ni buramso fitini ni denkew ka balaw bo buramso korobaw kambi atobi de hanna be shu fela na bana walide na ijo ijoro atama ba baka puma mede iba do malien de misra danganye ami be jo danganya ka donde mafu karaki halakile nunde munu be vitan plalo kulote fuila wallahi che chama muso furta su bisu baka gashinye muso ko ba nenyana ana muso nimbe be abe de munu wolo bi ne nyeji che dube dia nga ne ya ke jata karlai ka ke hasidiye ka ke musula tai ka ke dabali la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim buamso koroba wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa achama bana sabalima Allah bana chuko dibi buamso fitini mi anyete dawka abe eka haketo buamso ko bu bali sungu wele kena mache sungu obena toblu kai obena demarchuke obeni paranya ko obe fembeke musufu le mesono ko dusu kashi jabaru adon masa wallahi ne ashere ala ya shere ba do ko ne ba kalama anana laba furumso de bolo furumso ne ba ko o de ba bo afembela kaso abadro na tumami fa ba fo furumso nyana ko tobli kai kana siga ba fo che sunguru nyana ko kana le no ko du mado aba fo mse ko ka duminita ko ka no siri che nyama msokoro ne bawo ngani be sa do minister bo mso teke kona se banin desele wallahi se fo itai kabama du sigara la ka dese kaba ne bane mami a chérie la harame se ka ala ka kera ne nyana ko ne asere hali shina tigi masa folo abuam so fitini be na ba fa be kasi kabon nga don ko be sena kana onko baya la hawla wala quwwata illa billah desenana fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin noto maliam so ambanda de wajulu bana buam so ko ba sabali ka dese baya da be ka buam so beneni kana deselin dale bana glana wallahi dajengena nyewtona bolo jara watako yawman tawduna fihi ila Allah thumma tuwafa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ante srala nyawa nga sasiri ngalindonye domina bolo yarabe na fere bola bandoila ima sa folo idale flemo biki yelama ya buam so fitene munu ni na utamala nami mako bebla nyona ni na ni siga bo ta fo beta ni mena bo ta fo beta kanu be desele njoli kuno shitseka fo bi kasayala u shitseka fo bi kasiga gele ala ala kya ko kuni ngome mambo miselu wo fe ko na mi matedo aljanna la nebe muso na cheche ni ma dabla billahi be sa misiri kono o de ato kana mo misiri kono kadala kana mo ejie fe katigala ni mama sai mabaglana billahi ni mo masa imaba glana wo buam sokoba isra alanye jijembe beshi monye ngani na kya tugo minita kira ta utato do iba gelea ka baloni fitne do ki ka duchi ka kla ka tasa ka fitne to dukono do te glanto ko aynye ayonga onye alai afuna bangero no hina na waltala ala be hina utala buam sokoba ka be nyini fe shegimbe iko temeni buam so fitini che a folo ayi bunya tema uche kanka bunya ale kanki bunya ifana kanka bunya o ko ma bunya baka di besranye na yi bunya ifana kanka bunya masegi ke ka bunya ala ko kona manyo barkada kanta lere ala barkada buam sukoro ba ketnye tigi idenke manana ne kuma ichugo ake ko mi wolode ne chie ba bolo chie dama ikakaka kangarda walde ne chie tabulo chie fai ikakaka chie fo walde ka jodama chiena ni joe nga sabali muso ni sabali de kaka ni yere jodi mo ma be lafia dusu be da abe sabali nga jobe mo bolo ebe ka ato walide shuka kaka edumba do joba bolo eska be fitna indabla fitna inte baun nga jobi brom so fitini bolo awela fo kansa chiena jobi bolo nga sabali ikimu ngambe temena ni srafe abe na ba iba dusu be da abado kai chie tige nga chie ba bole be klaki denge shuka kaka ke galontige dusu be suma to di fitne be bancho di bom sokoro ba kika ke dana ya moyi walide uyo den takadi madana ya de kama ala ke ko sallallahu alaihi wasallam ay musofu fe nani kama ngala samanti dine tigi jogo nyumantigi na le masi den ko abeta dana ya sega se yo ke dana ya tigi ika hine walide na
alfa finye dana de bolo la harala bitini denke ni nga kungola ni waliden tono ka cheshu ka ke waliden ka kis na mswe anta yo ebide funi ala hinana jomina nete kuma ni bamana la dai ai nete kuma ni sharia nega kuma ni ala ani ala kira ka suna sallallahu alaihi wasallam ala ko nga hina nyokona tuguma nga sabali furu kono herebudi la o bado ni adam ne jona buram so fitinu parce que lu de dok matai kanga kanka duye nga doka fonya chela ka ufana ni baye sabali akakai ka hine ne hina na waldina la be hini tala afola aka nyogon bonya ikake chiye tigiye chiye ni chiye na chiye dama adusu be da ke dana ya moye walidin bi bolo dana de kama ni dana ta so mo kunta di mawo ke hine banchi hine wallahi ni hina na ni na la be hini tawla abena hini yela dona domi ikase bana domi ka ko be la banjo ombolo Boamso ko ba duna sabali boamso fitini ko na te se tobli la dege na te se kuma to la panya irala wallahi an ban tuya ka foli la se boamso ko ba nyuma ne baw ne bado hali ciani musu ya gundo boamso ko ba do bu boamso fitini dege ni bela ko tare biye السابقون الأولين السابقون السابقون أولئك مقربون في جنات النعيم والله يكو تاري بيني با ko ala biti sa aljanna la parce que ya nyini hina na waldena a wona ikono je walde malien kono ke charbon ikono je ka bara nunu ke ala kama barwe ibe fefe ka ke ala kama ala beni sara ne ba wolon vlana ala ne ba ikake mo klini peut-être boamso duru worobe bolo jenge benente la kerefe kuma benente la dokade domande o benente la modi dokade domande o benente la kafe be di doma moni be di doma o benente la che wolo vlabs e dingo wolo vlabs ka keso no todi ko dobe shedu dobe moni mi ne ba ne nya na obeka wallahi ni ne ni embla place la be ba betala abeke kilinyi di na ma nya obe nyoron ka na ote nyoron ka mo te mo toro le bebi dana na tanke obe nyoron ka o boam sunu bebe gabo nyoron ko haywa daraka femi be de ba du nyoron fe ni mo nyoron fe ne be se ka shedu ntodi ki badinke dun to manmanto ko la manmanto ko ado chebe sa unu denu be sokono wallahi balmakeni ona muso ulu buda mutaka shedu fubita kolofli dukenana kuka dokanya dun ni tia sara denu ba bule mo denu seto eto jate bom so ko ba yere kanga do depuis ke sraje hebsi ki fashela todi ki denga salento kabula ka yatime don sigilento yere wolo unye dolendu la e bi fasheni kafela soma kake komi foite sono eneba amanyede kanga hina yatime dena kenama ala o nyoron sema na masika ke horonyi ki kake mo ko nanjele ni ne ba ki clé boamso ni nyoronche wolo vlana la ba boamso ko ba ki kasra ala ni kake ala batulay idunga problème ayira ala la souffert boamso fitini no problème ayira ala la souffert afo ala beni kanu a jigine ka sokono ala ne bi deli boamso duskun ndenka duskun ni duskun nu be fa nyonka iko ala ko kanu du duskuna iko sabati ala kira ka sunaka ikakla ko ke moye mo munu kanu ni be o be sabatu ni nyonche o ba so redi nyena imake na mi maye imake do fe ka doto imake kira ke makele ni ko souffert ngo ala ba fa abdi be mun ko ne ka jon anye bi dudo la denche du woronga wallahi ni do de be mi sondia am sonu kadi ube nyoron fe ube nyoron bonya uni boamso kadi na fidiate na mimayate datigandalate hasidiate bensen koniate wawlu chewdi benedo ala ba fulu de kasinji mako alhamdulillah rabbil alamin wattaqu yawman wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba haysa ala nyoka sira sinjinye abe foko nunu de sira na sinjinye ka dumini to be katabo nyama na ote nunka so ube de tege de tasakile ngono na oti nyoron ka bana o salam fatia na na obe nyoron kan du ne ba ni ndo de kono meleke nyuma be salamu bla ejie do wallahi sayama ni cho du façon ni kono akashite ba hine kashi
kashi e fly hine kashi ni nimisa kashi ni jigitike kasi na kashi do boy hine kashi de kansinamuso do kadi ubene alhamdulillah ulu fana be buamuso deme utita nafika ke utita fana ke kubu cheu deme kubo fitne la hey ni du façon de toro ko du min toro ko meleke nyumon kele ka dufa aw may barka bo du de la ulu cheu te de sena songala ulu te de suka fini songala ulu te gye ko ulu be la hadi ko ulu be kuka la hadi ni bal tisiruna al hayat ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abika ne baw tiena mbe ajoya ne baw ntina utajanya ko sebe kambulo dan ko fe ka yafanyi na ufe ti fo tiria ka te tiria sa ala be tienti ki de fe akanga ke tienti ki de akanga sirata suwani akanga sirale alanye ambe do ke nyoy ala kambe kanda ala ka yafambe ma ala kanke jonku na nduye ala kanan soro ke gney ala ka duskun nun kolo ka duskun nun kanda duskun tige kanu ni be ala ka sabati anga jamana kono kanu ni be ala ka sabati anga dubaw kono he chama be Allah subhanahu wa ta'ala bulu ala ka dini ni aw bela jelima ala ka yafani ni aw bela jelima ne bo ne badu ni nyaw ka kalandi anaw kanumbaga foli be groupe be la jelinyi kadam ne firdausi 1 fo ka 27 ma groupe musulman bawo de ka groupe kambi ani groupe ne ba ka ginye kono ani nga kuma ka imbe ma o ma so ni wakati la ko be do ko be la jeli ko ala kan ma bo ginye kono ko na me bo ginye kono do mi ala ko kanga do la samantiye ala kan ni ala ke nyogon fe ala ka ginye kanu no ya duskunu nuna ni foli ni barkadaye ani kuma fitini insha Allah darsu were ameno ke balmama uka ka soko ke ka fube kunje ka soka tado darsu were la ni ala sonama be do chama ni ofe ni wakati nkono nana ala ka seka kene chama ndi ngaseka neon ka sabati ka seka ala ka dine la si ala yarjati kama amba fa rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar wa akhir da'wana أن الحمد لله رب العالمين.